Alors salut, pour suivre la vidéo sur l'entretien de l'Altermontea en langue française, c'est du début jusqu'à la 14e minute. مرحبا تابعوا الفيديو كيف يعتمدوا على الالترمونتيرا باللغة العربية. تابعوا الفيديو من الدقيقة 14 للآخر. Bon, salut. Aujourd'hui, on va parler de l'Altermonteira. Il y en a plusieurs variétés. Moi, j'en ai que deux, le Brasiliana et le Ficoidea, ou alors l'Altermonteira ficoide. On va parler, j'ai juste noté les étapes. On va commencer par l'origine de la plante. En fait, c'est une plante qui nous vient d'Amérique centrale, d'Amérique du Sud, des Caraïbes, de Hawaï, donc en général de l'Amérique tropicale. Pour le Ficoidea, elle nous vient du Mexique et du Pérou. Pour le Brasiliana, comme l'indique son nom, du Brésil. C'est une plante de chaleur et d'une certaine humidité. On va passer d'abord par l'exposition, non pas l'exposition, la température. J'ai lu l'exposition avant la température, c'est pas grave. Pour la température de la plante, c'est une plante qui ne doit jamais être exposée à moins de 15 degrés. À moins de 15 degrés, donc 10 degrés, déjà la plante va commencer à mourir. Et je vous parle d'une expérience, je ne dis pas des conneries. Je vais parler de mes Altermonteira à la fin de la vidéo. Donc jamais à moins de 15 degrés, jamais. 15 degrés, on fait entrer la plante, ou alors si vous êtes dans une région comme chez moi, là, mon Altermonteira est au sud du banc, en hiver il fait trop froid, et là elle va passer son hiver à Beyrouth, sur mon balcon, comme aujourd'hui. Maintenant l'exposition, c'est une plante qui doit être exposée à la lumière mais sans soleil direct, plutôt mi-ombragé, donc un tout petit peu de soleil le matin, ça ne fera pas du mal, mais pas celui de l'après-midi. La plante ne va pas supporter, surtout si on est en été. Maintenant, on va passer par l'arrosage. C'est une plante qui aime une certaine humidité dans son sol. Ne laissez pas le sol devenir trop sec. C'est pas bon, c'est pas une plante succulente. Alors, mais cela ne veut pas dire de faire détremper la plante. Ça veut dire de ne pas faire bassiner les racines dans de l'eau. Tout simplement, garder le sol un tout petit peu humide. C'est pas une plante aquatique. Je pense qu'il y a des variétés d'Altermonteira qui sont aquatiques, mais celle-là et le Brasiliana ne sont pas des plantes aquatiques. Donc, je vais parler de mon expérience. Je ne sais pas dans quelle région vous êtes. Je ne peux pas vous dire une fois par jour ou une fois par semaine. Je ne sais pas. Mais personnellement, moi je suis au sud du banc et en été, j'arrose mon Altermonteira une fois chaque 4 voire 5 jours au plus. Mais en hiver, j'espace un tout petit peu, disons une fois par semaine, une fois chaque 10 jours, ça dépend si la plante a commencé à avoir un sol légèrement sec au niveau de la base, donc ça se voit à l'œil nu ou par le toucher. Si le terreau il est toujours sombre, c'est qu'il est humide, n'arrosez pas la plante. Si le terreau commence à devenir un tout petit peu sec, donc elle va avoir une couleur un tout petit peu plus claire, c'est que la plante va commencer à avoir besoin d'eau. Voilà. C'est à vous de voir. Moi, je parle de mon expérience à moi. Mais en tout cas, n'arrosez pas la plante si elle n'a pas besoin. Sinon, vous risquez de faire pourrir les racines et tuer la plante. Assurez-vous que le terreau commence à sécher à 2 ou 3 cm de la base avant de faire un apport en eau. On va passer maintenant à l'engrais. Pour l'engrais, moi je dirais une fois chaque 2 mois, un apport d'engrais au printemps et en été. Un apport d'engrais plante verte et non un engrais de plante fleurie. La floraison ne nous intéresse pas, c'est les feuilles qui nous intéressent. Mais n'exagérez pas sur l'engrais, tout simplement. Pourquoi j'ai dit une fois chaque 2 mois, un apport d'engrais plante verte? Tout simplement parce que si vous nourrissez trop la plante,
elle a tendance à avoir les feuilles plutôt vertes que d'avoir des feuilles roses ou pourpres. Et la beauté de la plante, c'est pas son feuillage vert, mais c'est le feuillage pourpre, un peu vert et un peu rose. Donc une fois chaque 2 mois ou 2 mois et demi. Ne nourrissez pas trop l'Altermontéra. Où on est arrivé là? Le sol. Ok. Au niveau du sol, on peut la mettre dans de la terre de jardin, ça ne fera pas de mal à la plante. Ou alors dans un terreau universel, mais de préférable, si vous avez trouvé sur le marché un terreau spécial plante verte, oubliez tout et utilisez un terreau spécial plante verte. Voilà. Ça sera mieux pour la plante, elle va s'épanouir mieux dans un terreau plante verte. Maintenant, on va parler du rempotage. Bon, là, je l'ai dans ce pot depuis 3 ans. Quand je l'ai acheté, au fait, c'était une petite bouture comme ça, dans un tout petit pot. C'était en 2018. Je l'ai installé directement dans ce pot-là. Là, ça fait 3 ans qu'elle est là. Je ne vais pas la rempoter parce que le pot, il est vraiment large. Elle peut rester encore 3 ans dans le même pot. Donc, je vais dire 5 ou 6 ans dans le même pot parce que elle a de la place. Mais si vous l'avez dans un pot, un petit pot comme ça, disons chaque 2 ans, il faut la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand pour donner de l'espace aux racines pour se développer. Bien sûr, dans un sol spécial plante verte, comme j'ai dit. Pour la floraison, en général, elle va fleurir à la fin du printemps et en été. J'ai des fleurs qui sont là de l'été et de l'automne. Bon, elles ont fané. Et là, j'ai des fleurs d'hiver. Puisque je suis à Beyrouth, donc la plante a fleuri l'hiver. On est à la fin de l'hiver aujourd'hui, mais elle va continuer. On a des petites fleurs qui commencent à démarrer là, avec une nouvelle pousse. Donc chez moi, personnellement, mon Altermontéra fleurit presque toute l'année. Voilà. Bon. Pour le bouturage, c'est simple. On prend une nouvelle tige, là, comme ça, une tige de l'année, disons à 10 cm. On retire un tout petit peu les feuilles. On fait un petit trou dans la terre de jardin ou dans le pot ou n'importe où. Moi, je l'ai fait directement dans de gros pots. Bon, comme voisinage, hein. J'en ai 3. J'ai fait une vidéo, la queue de renard, la Khalifa. Il y avait une Altermontéra que j'ai fait bouture. Ça, c'est la maman. Hein. C'est la maman, c'est celle que j'ai achetée. Donc, on fait un petit trou de 2 cm ou un tout petit peu plus, 2 cm et demi. On enfonce la bouture de l'Altermontéra, on remet le sol, on tasse et on arrose et on veille que le sol soit un tout petit peu humide pour ne pas tuer les petites racines qui ne vont pas supporter la sécheresse. Donc il faut laisser toujours le terreau un tout petit peu humide. Ou alors, si vous voulez le faire en petits pots comme ça, dans des plaques alvéolées, c'est pas un problème. On va utiliser alors un terreau spécial bouturage. Moi, je ne l'ai pas fait dans un terreau spécial bouturage, je l'ai fait directement dans de la terre de jardin mélangée avec du terreau universel parce que je n'ai pas trouvé du terreau plante verte. Voilà. Et la bouture a pris, et sans problème, 2 boutures et pas une seule bouture. On va passer maintenant aux insectes nuisibles. Bon, on a d'abord les maladies fongiques qui vont attaquer les racines. Si on a vraiment fait un excès d'arrosage, vous allez faire pourrir les racines et tuer la plante. Pour les insectes, on a les pucerons. Les pucerons, c'est simple. On va pulvériser tout simplement de l'eau mélangée avec du savon liquide ou du savon noir, n'importe quel savon. On fait un mélange et on pulvérise une seule fois, en 10 minutes. Je vous assure, tous les pucerons seront morts. On a aussi, on dit parfois qu'elle peut être attaquée par les acariens. Ce sont les araignées rouges. Bon, j'en ai des acariens dans mon jardin, mais elles n'ont jamais, depuis 3 ans, j'ai jamais eu d'acariens sur ma plante. Je ne sais pas, mais en tout cas, j'ai jamais eu d'acariens. Bon, disons que elles vont être attaquées par les acariens. Comment se débarrasser des acariens? Les acariens détestent
les endroits humides. Les acariens préfèrent les endroits secs. Donc ce qu'il faut faire, c'est une plante tropicale, on peut pulvériser de l'eau sur son feuillage. Donc une fois ou deux ou trois, même 3 fois par jour, environ 3, 4, 5 jours, ça dépend, pulvériser de l'eau sur le feuillage pour lui donner l'humidité. L'acarien ne va pas aimer, elles vont foutre le camp. Voilà. Ça c'était pour les acariens, mais je vous dis, moi personnellement, j'ai des acariens dans mon jardin, mais j'ai jamais vu d'acariens sur cette plante. On a aussi les alérotes. Oui, les alérotes, souvent elles viennent attaquer mes Altermonteras. Les alérotes, ce sont des petits papillons blancs. Moi ce que je fais, il faut faire vite parce que c'est un insecte résistant. Elle ne va pas mourir avec du savon ou autre, il faut un pesticide. Et moi, je préfère ne jamais utiliser de pesticides dans mon jardin. Donc, ce que je fais, dès que je détecte mes acariens, les alérotes sur ma plante, je prends un scotch et je viens capturer les alérotes et je m'en débarrasse. Je ne laisse pas les alérotes venir se multiplier sur ma plante. Sinon, après, c'est terminé, je ne peux plus m'en débarrasser. Il faut que je rase la plante au complet, au ras du sol, ou alors utiliser un pesticide que je déconseille. Je suis contre le pesticide. Mais bon, même si je suis contre le pesticide, quand il faut, hein. Il faut, voilà. Bon, je pense, pour la plante, bon, maintenant je vais parler de ma plante à moi. En 2017, j'ai acheté 2 Altermontera brasiliana, une brasiliana et une ficoidea. Je les ai mis, c'était en été, je les ai installés en pleine terre dans mon jardin. L'hiver est arrivé, je suis arrivé au printemps, elles ont disparu. Et elles ont gelé complètement, elles n'ont pas supporté la température. Donc, c'est pour ça que je vous dis de ne jamais exposer la plante à moins de 15 degrés. Là, elle est à Beyrouth, on a eu des températures même de 12, même de 11 degrés, mais ça c'était pour des courtes périodes. La plante n'a rien eu, elle va très bien, mais là on est dans une température aujourd'hui de, disons, 17 degrés je pense. À Beyrouth, l'hiver il est doux, donc l'Altermontera ne craindra rien. En 2010, bon, j'ai plus de souffle. J'ai perdu celle de 2017. En 2018, j'ai acheté des nouvelles aussi. Une brasiliana, je ne l'ai pas maintenant là, le brasiliana il est dans un pot, avec une autre plante au sud du Liban, je ne l'ai pas, mais à l'intérieur, pas à l'extérieur, à l'intérieur. Parce que sur mon balcon, désolé, c'est dommage, j'ai plus de place, donc je suis obligé de faire entrer d'autres dans mon jardin, dans ma maison du sud. Et bien sûr à la lumière, c'est près d'une fenêtre. Donc, en 2018, quand j'ai acheté mes 2 Altermontera, je les ai installés en pot et que j'ai protégé pendant l'hiver. Et voilà, maintenant, tout va bien et la plante va très bien. On va passer pour la taille. Je ne l'ai jamais taillée, j'avoue. Elle a 3 ans, je ne l'ai jamais taillée. Je voulais juste qu'elle me cache le pot. Ce que je vais faire, je ne vais pas la tailler, mais on a déjà de nouveaux départs qui viennent par la base. Si on fait ça, là, ce sont les nouveaux départs. Elles vont se développer. Et là, ce que je vais faire une taille légère, une toute petite taille légère, parce que je veux que celle-là devienne la structure pour me cacher le pot et me faire de nouvelles feuilles que je vais venir tailler chaque année près de la base. Maintenant, si vous voulez garder la plante compactée comme ça, c'est simple. À la fin du printemps, maintenant, on est en mars, on est le 4 mars aujourd'hui, on va venir prendre la plante de cette manière et paf, couper à, disons, 7 à 8 cm de la base. Elle va reprendre à la base, comme ceux qui sont là. Mais voilà, ce sont des nouvelles pousses. Mais moi, je ne vais pas faire ça, je vous dis, je veux cacher le pot, donc je vais faire une structure que je vais tailler chaque année. Bon, c'était tout pour l'Altermontera, j'ai plus rien à dire sur cette plante. مرحبا، اليوم بدنا نحكي عن الالترمونتيرا.
هلا عندنا عدة فاريتي الترمونتيرا، بس انا عندي بس اثنين، عندي البرازيليانا والفيكويديا. هلا انا كاتب كم نقطة بدي احكي عنها مشان بس ما انسى. بدنا نبلش باصل النبتة. هيدي النبتة اصلا من امريكا الوسطى وامريكا الجنوبية وبهاواي وبالكاريب، جزر الكاريب وهيك اشياء. يعني عم نحكي عن امريكا الاستوائيه بالاحرى. فهيدي نبته شوب ونبته رطوبه، بتحب شويه رطوبه بالجو تاعولها. خلي قبل ما انقل بدي احكي بس عن اصل الاثنين. البرازيليانا يلي هي اصلا من البرازيل مثل اسمها، وعندنا الفيكويديا يلي اصلا من المكسيك والبيرو. بدنا نحكي هلا عن الحراره تبع النبته. هيدي نبته بحياتكم ما تحطوها على حراره اقل من 15 درجه، يعني على 10 درجات بتبلش تموت، ما بتتحمل برد. على 15 درجه لازم تنقل او لجوا اذا كنتوا بالجبل، او اذا انتم بتنزلوا بتعملوا الشتاء ببيروت، لانه نحن عم نحكي عن لبنان. اذا كنتوا بالجبل زرعينها بالجبل اتركوها بالبو، لانه ببيروت بالشتاء بدكم تنقلوها على بيروت اذا كنتوا بتشتوا ببيروت. اذا بتشتوا بالجبل بدكم تفوتوا اجباري النبته لجوا، ممنوع. وطبعا لجوا يعني حد شباك بدها ضوء. هيدي ممنوع الالترمونتيرا تنحط على حراره تحت ال 15 درجه، تقتلوها عم بقلكم. وهيدي من ورا خبره عم بحكيكم، حاحكي فيها على اخر الفيديو، لانه انا كل الفيديوهات اللي عم بعملهم عن النبات اللي عندي خبره فيهم، اللي صارت اشياء عندي وكيف عالجتها وكيف مشي الحال. هلا بدنا نحكي عن الاكسبوزيسيون يعني مطرح ما بدنا نحطها للشتله. هيدي الشتله ما بتتحمل الشمس تبع بعد الظهر، فاذا بالصيفيه بلبنان بتكون كثير شوب، ما تحطوها بمحل تضرب عليها الشمس بعد الظهر. ما بيأثر عليها اذا حطيتوها بمحل تضرب عليها الشمس الصبح وبس بعد الظهر تضل على ضوء بس بلا شمس، لانه النبته ما حتحب. هيدي نبته استوائيه، منا نبته صحراويه، منا صحراويه ما بتتحمل شو اسمه شمس. بس مثل ما قلت لكم شوي الصبح الشمس عليها ما حيأثر عليها ابدا، وهيك انا حطيتها اصلا بالجنوب. هلا نحن ببيروت لانه بالجنوب كثير برد هلا، واصلا قلت لكم حاحكي فيها اخر شيء بعدين بحكي فيها مش مشكله. نحكي هلا عن الاكسبوزيسيون. حكينا الأروزاج، السقي. هيدي نبته بتحب الرطوبه بالارض تاعولها، ما بتحب ابدا انه الارض تاعولها تصير يابسه وتنشف يعني. لانه منا بلانت سيكولونت، منا كاكتوس، فبتحب ان الرطوبه بقلب ارضها. بس بقول الرطوبه بقلب ارضها مش يعني مستنقعه، ما تغرقوا البلانت، لانه بنفس الوقت اذا البلانت كانت مغرقه بالمي حتهروا لها شروشها وحتقتلوها. يعني تنطروا قبل ما تسقوها، لازم تنطروا انه الارض بلشت تنشف تقريبا على 2 أو 3 سم من الارض تاعولها او اكثر شوي كمان. ببين او على بس تدوسوا تراب لتعرفوا اذا كانت رطبه ولا لا، او على النظر. اذا التراب كانت بعدها لونه غامق يعني فيها مي ما تسقوا. اذا بلش لونه يكون فاتح بلش يفتح يعني الارض بلش ينشف بدنا نرجع نسقيها. هلا انا ما بعرف باي منطقه انتم موجودين، بس لازم تتاكدوا دائما انه الارض بلشت تنشف قبل ما ترجعوا تسقوا، منشان ما يصير في زياده مي على النبته وتهروا لها شوشها. بنفس الوقت ما تتركوها انها كثير تنشف. شخصيا انا بسقيها بالصيفيه، لانه نحن عم نحكي عن جنوب لبنان، انا بسقي على ضيعتي على 700 متر. تقريبا مره كل 3 ايام، مره كل 4 ايام حسب. وبالشتويه طبعا ما بتكون بالجنوب، حتكون ببيروت، وببيروت انا بسقيها مره كل جمعه، مره كل 10 ايام حسب شو وضع الارض. وين وصلنا؟ السول، لا قبل السول عندنا الانغري، الغذاء تاعولها. هلا الالترمونتيرا طبعا شيء طبيعي بدكم تتغذوها، فبس عندها لغز صغير بالغذاء تاعولها. اول شيء بدكم تستعملوا لها
تيرو مش تيرو، تستعملوها انجري سبيسيال بلانت فيرت، يعني للورق ومش للورد، لانه الورده تاعولتها منا حلوه، نشتريها كرمال الورق تاعولها. فسبيسيال بلانت فيرت، اوكي؟ مره كل شهرين ونص ماكسيموم. يعني عم نحكي عن الربيع، وبالصيفيه طبعا ما بيحطوا غذاء تيرو شو اسمه انجري للبلانت بالشتاء، ما في لزوم نحط. بنحط دائما بالربيع وبالصيفيه. وين اللغز وليه عم بقول اجمالا بنقول انه بنحط مره كل 3 جماع، اوكي بيمشي الحال، بس ليه عم بقول شهرين ونص تقريبا؟ لانه الالترناتيرا اذا غذيتوها الورق تاعولها حيصير لونه اخضر، ونحن لما بنشتري الالترناتيرا مش كرمال يكون عندنا نبته خضراء، بس الجمال تاعول هالنبته هي باللون الاحمر وباللون الزهر تبع ورقها. اذا غذيناها كثير للالترناتيرا حتفقد هيدا اللون اللي نحن عم نفتش عليه، حتصير النبته كلها خضراء. فكرمال هيك ما تغذوها كثير، غذوها بس ب شوي بس منشان ما تهلكوها كثير، لانه كمان النبات بحاجه لغذاء. هلا بدنا نحكي عن السول هي التراب تاعولها، فينا نزرعها بقلب الارض بالتراب الجنيني تاعولتنا، طبعا على شرط ما نكون بمنطقه في برد. فينا نحط لها تيرو يونيفرسال، بس الافضل اذا لقيتوا تيرو سبيسيال بلون فيرت انسوا كل شيء وجيبوا تيرو سبيسيال بلون فيرت. اذا ما لقيتوا تيرو سبيسيال بلون فيرت فيكم تجيبوا تيرو يونيفرسال او تيرو للورد او تيرو لان هي اصلا تعمل ورد، او تراب الجنيني ما حيأثر عليها، بس مثل ما بقول لكم الافضل تيرو بلانت فيرت. شو يعني بلانت فيرت؟ يعني تيرو خصوصي للورق، يعني اجمالا اللي بيزرعوهم اللي بيحطوهم للنبات اللي بتحطوهم جوا مثل البالميه ومثل بوتوس، مثل يعني البلانت اللي بتنزرع جوا للورق لتستفيدوا من الورق تاعولها. هلا بدنا نحكي عن الرامبوتاج لما بننقلها. هلا طبيعي اذا كانت البلانت مزروعه بالارض طبيعي ما ننقلها. اذا هلا انا هيدي موجوده بالبو، هلا لما اشتريتها كانت صغيره، كانت هالقد بوتور عاملينها، اشتريتها بالصيفيه وببو صغير، حطيتها دغري هيدا البو الكبير، صار لها 3 سنين وبعد حاتركها 3 سنين لانه البو كثير كبير عليها، منا بحاجه لارجع انقلها. شو كنت عم بقول؟ اذا كنتوا تاركينها بعدها بالبو الصغير تقريبا كل سنتين بدكم تنقلوها ببو اكبر شوي، طبعا بتيرو سبيسيال بلانت فيرت مثل ما قلت لكم. الفلوريزون هي الورده تاعولتها. هلا حسب المناطق اذا كان في كثير برد ما حتعطي ورد، بس اذا كانت الحراره بالشتاء منا كثير قاسيه مثل ببيروت حتعطينا. هلا عندي الورده هيدي اذا بنشوف منيح، هلا ما حيبانوا على الكاميرا لانه الوردات تاعولها ابيض وكثير صغير، عندنا كثير ورد عليها تبع الصيفيه وتبع الخريف، هلا يبسوا عليها، بس اذا بنشوف هون هيدا الورده تبع الشتاء والربيع، هلا بلش اصلا عندي كثير عم يفرخوا هلا كله ورد وترود جديده. ففي اقول انه عندي وبالمنطقه بالامريكا الاستوائيه هيدي نبته بتعطينا ورده كل السنه. هلا بدنا نحكي شوي عن البوتوراج. البوتوراج اذا بدنا نشتل منها للشتله، بنجيب تيج تقريبا 10 سم او 15 سم منها، تكون التيج جديده تبع هالسنه، مش تيج يابسه او منا حلوه. بنجيب تيج نظيفه مثل هيدي، بنقصها على 15 سم، بنقصقص شوي الورق تاعولها. وانا عامل 2 واثنيناتهم نشحوا لانه عندي 3 منها، هيدي الامايه بس الباقيين البليات عنا. وعملت انا عن الاكاليفا فيديو عن الاكاليفا، كان زارع وحده منها الترناتيرا بلشت تكبر اصلا، هيدي بيبي من هيدي الشكله. بنجيب شيء مشان ما نكسر الغصنه تاعولها، بنجيب شيء حيلا شيء، بنعمل جوره تقريبا على 2 سم 2 سم ونص، وبنحط الشتله، بنحط الالترناتيرا اللي قصيناها بقلبها، وبنشد التراب عليها وبنسقي
نترك دائما انه الارض يعني مش نترك، بنخلي الارض دائما تكون شوي رطبه، مش لازم بس تعملوا بوتور لما بتشكلوا منها كل النبات مش بس هيك. ما تخلوا الارض تيبس كثير، لانه بس بدها تبلش تعطي الشروش تاعولها، الشروش الصغار ما حتتحمل اليابس فدغري بتموت. فلازم الارض تاعولها لازم تكون تضلها شوي رطبه. هلا فيكم اذا بدكم تشكلوها ببويات صغار مع تيرو سبيسيال بلانت، تيرو سبيسيال بوتور، يعني تراب خصوصي للبوتوراج، للتشتيل بيقولوا ما بعرف شو بيسموها هيدي، لما بتشكلوا ما بعرف شو اسمها بالعربي. بس انا من عندي بقول لكم ما في لزوم، لانه انا اصلا عامل اثنين منها واثنيناتهم نجحوا، فمشي شكوا الارض، حطوها، سكروا التراب عليها واسقوا، بيمشي الحال ولا يهمكم. بس طبعا مثل ما عم بقول لكم جيبوا شكله تكون نظيفه وجديده ومش شكله بلشت تيبس. هلا بدنا نحكي عن الحشرات اللي بتيجي عليها. هلا بالنسبه للفطريات ما في كثير فطريات، بس اذا سقيناها كثير حيصير عندنا فطريات بالارض، والنبته الفطريات حيهروا شروشها للنبته والنبته حتموت. هيدي بس عن الفطريات. ثاني شيء عن الحشرات عندنا المن الاخضر او المن الاسود بيجي عليها، ولا اهين من هيك، بنجيب صابون بنخلطها مع مي وبنطص عليها مره واحده ابو 10 دقائق، المن كله حيموت لانه المن كثير حساس. بيجي عليها كمان انا عندي اليوم بالجنينه، عندي اكاريان بالجنينه، بس على هيدي النبته ولا مره صار عندي اكاريان، صار لها 3 سنين عندي ولا مره صار عندي اكاريان، فما بعرف ليه كاتبين على الانترنت انه بيجوا اكاريان، ما بعرف. هلا الاكاريان هي الارانيه الروج. بالنسبه للاكاريان، الاكاريان بتحب الاماكن الجاف ومش الرطوبه، بتكره الرطوبه، فشو وهيدي استوائيه ففينا نجي نطص عليها مي 3 مرات باليوم او مرتين على مده 4-5 ايام، بنطص مي عليها. الاكاريان مثل ما قلت لكم تكره الرطوبه فحتفل لحالها عن الشتله. هيدا مشان ما تستعملوا بس مواد مبيدات سامه، عم بعطيكم بس طريقه شوي طبيعيه. هلا عندنا كمان على هيدي، وهيدي مضبوطه لانه اجت عليها للنبته، هي الالورود. الالورود هي مثل فراشات كثير صغيره لونها ابيض، هيدي كثير عندها ريزيستانس، يعني عندها مقاومه كثير قويه، ما بتموت بسهوله، لا بالماء لا بالصابون، لا مش بدكم تستعملوا مبيدات، وانا بفضل ما تستعملوا مبيدات. انا شو بعمل لما بلاقي الورود؟ بس بلاقي الورود ولا اهين من هيك، بتجيبوا سكوتش، ترفعوا الورقه لانه الالورود بيكون تحت الورقه، وبتبلشوا تلتقطوا الالورود اللي عليها وما تخلوها تتكتر على الشتله، لانه اذا كترت الالورود خلص بح، بدكم تقصوا الشتله كلها اذا ما بدكم تستعملوا مبيدات. وحتى لو استعملتوا مبيدات الالورود حتتحمل المبيدات وممكن ما تموت. عم بحكيكم عن خبره على فكره، ما عم بحكيكم حيالله. فدغري لما بتلاقوا هذا الالورود عليها دغري بلشوا شيلوهم، ما تخلوها تتكتر على الشتله. هلا بدنا نحكي شوي عن التاي، يعني كيف نشحنها. هلا هي الالترمونتيرا انا ما شحنتها صار لها 3 سنين، لانه الهدف انه تغطي البو. انا بدي اياها تغطي البو كرمال هيك تركتها. هلا صار عندي الستركتور اللي انا بدي اياها، هلا غطت. هلا شو بدي اعمل؟ هلا طبعا هالسنه ما حاستعها لانه بلشت تفرخ، هلا بدها تفرخ لي تجيني هيك. السنه الجايه باخر الربيع، يعني نحن ب4 شهر 3 تيجوا بتقصوا كل شيء على الباز، يعني على القمايه بس الستركتور اللي بدكم اياه على القمايه مشان ترجع تفرخ عن جديد كل سنه، يعني كل سنه بتعملوا هذه العمليه. هلا اذا ما بدكم تغطوا البو او ما بدكم اياها تصير هيك، بدكم اياها تعمل مثلا من الارض كل سنه ورق احلى مثل ما صار هون. هلا هول الغصون القدام عم بتفرخ لي الجديد، بس هول اذا بنشوف هول الغصون الجداد اللي فرخوا هالسنه عم يطلعوا من الارض.
هلا اذا بدكم تتركوها تصير مثل بول بس هيك باخر الربيع تجوا تكمشوا كل شيء قديم بف بتقصوه على 10 سم او على 7 سم من الارض لترجع تفرخ لكم كل شيء جديد من الارض مثل ما صار عندي هون. بس انا مش هيك الهدف، انا الهدف بدي غطي البو فبدي اتركها، بدي بس شحلها على البو كل سنه لترجع تفرخ لي وشحلها تفرخ لي يعني انسي دو سويت. هلا هون حيكبروا حيرجعوا يغطوا لي البو اصلا. هلا اذا طلعوا طلوع اكيد بدي ارجع شحلها بالربيع لتحت لانه ما بدي اياها تغطي لي هيدي نبته ثانيه بكره بعمل فيديو عنها لحالها هيدي. طيب هيدا كل شيء كان عن الالترناتيرا، ما عادش عندي شيء اقوله وبس.